Ambitsioonikas plaan on tal täita. Oma nõrkusi välja kunagi ei näita. Silme ees numbrid, mida Excelis sätib. Kasvatab oma tiimi kasvu ei Lätti. Laineid lööb peol, mida ise orgunnib. Keegi teda selleks eal ei sunni. Poeb kostüümi, parutas peas. On alati tiimi kõrval nii halvas kui heas. Hea meel on paluda lavale väge täis ja tõeline mees Taimand Tanel Ermel. Oli aasta 2015 detsember. Oli aasta 2015 detsember ja toimus Solarise keskuses sarnane event nagu täna siin. Ma olin seal külalisena kutsutud ja vaatasin, mis asi see otsemüük on. Mul on vähimatki aimu. Ei võrkturundusest, otsemüügist, püramiidist, mitte millestki polnud aimu. Ma olin nii puutumatu leht, et endale keerusin, kus infoväljas ma olin. Vaadake, need, kes on juristid, siis nendele tavapäraselt miskipärast mitte keegi ei tule rääkima ega tule pakkuma otsemüüki. Ma ei kujuta ette, mis imeloomu ma olin jätnud kurja inimese endast, et ma tagantjärgi sain teada, ma olin paari inimese 100 listis. Ja mitte keegi mulle ei rääkinud, et palun, tule ka. 2 inimest kutsus mind kohvi jooma, ütlesid, tule kohvi jooma. Ma ütlesin, mis sa tahad? Ma tahan sulle, ma ei tea, kohvi müüa. Ma ostan ise poest. Väga halba näited, kuidas üldse kutsuda inimest oli. Ma ei saanud aru, kuhu mind kutsuti. Ja 2015 aasta siis ma ise ennast Maksu- ja Tolliameti aastapäeval ostsin ennast siin Siinosse sisse, kui ma küsin Päästeameti peadirektori asetäitja käest, miks sa oled piltidel minu teiste tuttavatega? Siis ma nägin teda. Siis ma rõõmu tagasi järgi mõtlesin. Õige, ma ei olnud tema 100 listis. Ja hakkasime rääkima minu laste tervisest, mis olid tollel ajal, lapsed olid haiged kogu aeg pidevalt. Ise olin ikka korduvalt haige, naine ka, ja kutsuti mind siis 2015 detsember eventile. Ja vaatasin nii hirmun näoga seda positiivset seltskonda. Vaatasin, et laval üks vanem vene proua on teinud 50 klienti ära. Ja mis kõik aplodeerivad. No ma ei olnud müügis mitte kunagi olnud, aga ma sain aru ise ka ju, kui 50 klienti, mis siis teha oli ma lõitud. Ma ütlesin, et mina olen sealt tädist edukam. Aga ega ma jah ei öelnud. Ma ei öelnud jah. Fredi enne ütles ilusti, et osad inimesed vajavad aega. Ja ju ma riigiametnikuna on aeglasem kahtis. Et minul läks aega kuni 2016 siis jaanuari lõpuni, et teha põhjalik uurimistöö, mis asi on siida. See uurimistöö, ma olen selles mõttes skeptiline inimene, aga positiivne skeptik. Ma tegin endaga kokkuleppe, et ma käin kõigil siin üritustel. Ja sellest detsembrikuu eventipäevast ma käisin igal esmaspäeval toimus meil Viru konverentsikeskuses info, nagu hetkel toimul igal kolmapäeval toimub online'is meil info. Et ma olin alati seal kohal, järjepidevalt. Sellepärast, et kui sa midagi üldse teed ja sa on skeptiline, siis palun uurida asjad selgeks. Ma käisin PERHis,
uurimaks, miks seal ei ole seda balance testi või seda, ütleme, rasvhapete testide, kuna mul on arsti sugupõsa, ma pidin uurima igat detaili seal, et aru saada, kus see konks on. Miks ei räägita iga päev arsti juures seda? Ma olin totaalselt arsti usku, ma teadsin, et tervis on see tablett, mis võtad. Ma ei teadnud, toitumine midagi muuda, ma olin ära unustanud selle, et toitumine on üldse tervis. Ma olin nagu täiesti null tervisest. Ma teadsin ainult, mis on juura, ma teadsin, et kuidas perekonnaga toimida, kuidas äri käib, aga ma ei teadnud midagi eraettevõtlusest ja toitumisest ammugi mitte. Ja sain aru, et käisin see oli detsembri event, ja enne järgmist eventi ma olin siis partner. Kui mitte keegi ei arvanud enam, minu nii-öelda kutsuja ka või siis nii-öelda minu sõber, et ma tulen. Sellepärast ma lihtsalt jõlkusin, ma käisin kogu aeg, käisin üritustel, aga ma ei suutnud seda otsust teha, et nüüd lähen. Ma juristina pidin aru saama, et kui ma meediast igalt poolt läbi käin ja omast arust tähtis inimene olen nii-öelda, et kuidas ma nüüd lähen kellegi toidu lisandit pakkuma. Ma pidin aru saama, et kui ma millegiga veel elus tegelen, siis peab olema selle sama valdkonna Rolls-Royce ja me oleme siin Siinoga selle nii-öelda tervisliku toitumise ja vitamiinimaailma Rolls-Royce. Ja mul ei ole vahet, minu arveid maksan mina ja meie perekond, mitte mingid suvalised inimesed, kes kuskilt räägivad. Mina tean, et asi toimib, mina tean, mis on toimiv asi ja mul ei ole mitte mingisugune pakk, mis iganes inimesele kuskil rääkida meie ettevõtlusest või meie toodetest. Ja kus see tuleb? See tuleb puhas järjepidevus. See on järjepidevus, et miks me oleme loonud koolitusprogrammi ja tugiprogrammi. Meil ei ole nii, et kui uus partner alustab, siis nagu juristiga, nii, kohtusse, sured või mitte, vahet ei ole, ta on õppinud 4 aastat, 5 aastat juurataja, otsemüügis. Mis me teeme? Keegi ei õpeta koolis otsemüüki, ometi, see on väga raske amet. Peale 5 aastat, kui siin olin, ma vist hakkasin tasapisi taipama, mis see on. Nüüd ma vist saan aru, mis otsemüük on. Väga raske uuel inimesel alguses. Aga meil on loodud koolitusprogramm, järelikult ära torpedeeri ennast, vaid järjepidevalt. 100% kõik üritused, mis meil on, alati võtta osa, sellepärast, et iga kord tuleb mingi killuke ja sul pole vähimatki aimu, millal sul see infokildu vaja on. See tuleb mõnel esindusel, see mõnel esinemisel tuleb, kus iganes. Sa tagakuklast vaatad. Kus see nüüd tuli? 2016 mingisugusest seminarist. Et alati, tee omaga leping. Käi igal pool kohal, kus on. Võtta osa, kuula tagant järgi ja kaasa teisi inimesi. Siin ongi toodud nüüd ka väike väljavõte. Punkt 1 minu isiklikest klientidest, mis iseloomustab, kui sa järjepidevalt kogu aeg teed tööd ja lobised, küll siis vaikselt asjad liiguvad. Et meil on isiklikud kliendid ja tiimikliendid. Tiimikliendid, see tähendab seda, kui mina olen kellegi tiimis, näiteks Riinu tiimis, siis need on Riinu tiimi kliendid, aga need on minu isiklikud. Ja siit on näha niimoodi selline järjepidev kasv ja otsused. Otsustest on täna palju räägitud. Kui keegi soovib otsustada, et ta soovib 200 klienti teha, siis ta teeb selle kohe ära. Kui ta ei ole teinud seda, ta ei ole seda soovinud. Ma väga hästi täpselt, miks mul mingid liikumised siin on. See ei ole sellepärast, et ma olen kogu pidevalt tööd teinud. Ei, mul pole see asi prioriteet parasjagu olnud. Tahtsin 50, tegin 50, seisin paigal, vaatasin, rääksin nüüd sellega, ütles tee 100, läks natuke aega, vedasin siin Kihla ühe noormehega, tegin 100. See on puhas otsus. Oli vaja direktor tripile minna, muud polnud teha, 6 aega oli aega, tegin 70 klienti 1 kuuga, või see oli 20 päeva, 70 klienti, plaks, saad direktor tripile. Et see on iga asi, see otsus samamoodi on tasemetes. Et kuidas Taimann tase tuli? Taimann tase tuli tänu Manu Regolale. Manu Regola, ma läksin direktor tripile, läksin plaatinumina. Ja viimasel päeval, kui meil oli kodutee, Manu ütles, et Tanel, kus oli? Ma ütlesin, jah, tipp-topp on ju. Ja mis nüüd edasi? Ja ma ütlesin, et vaikselt vaatame. Ja siis ta ütles sõnad, et kui sa lähed direktor tripilt ära ja sul elus midagi ei muutu, see on traagiline. Ja need sõnad, Manu sõnad olid nii südames, 3 kuud ja ma võin päevast.
et su elus on vaja momente, kes mingi otsuse teeb, kui sa teed otsuse, siis sa saad liikuda, aga kõige selle taga on süsteem ja järjepidevus. Nii kui te olete evendilt puudu, nii kui te olete iga kolmapäev infolt puudu, kui te, kellel on tiimikad, te olete tiimikalt puudu, kui on mingid raamatuklubid, mingid muud klubilised üritused, olge kohal alati, mis iganes. Kui teil on kehva tuju läheb alla, siis olete ka kohal. Mille pärast? Palju on täna räägitud tujudest, siis ärge muretsege uued partnerid, see on normaalne, et kuidas siis need tujud käivad. Nii, ma ka super joonistaja olen. Aga ütleme niimoodi, et joonistan sellise graafiku. Nii, see graafik iseloomustab siis sinu karjääri minul ja enamusel. Ehk siis alguses keegi meil helistab meile, ütleb, et tule kohtumisele ja räägib mingi esimese info. Oli hea, põnev info ja olen siin tipp-tipp-tipp. Nii äge. Guugeldan natukene, loen vale informatsiooni. Põmm, tuju maas. Kuule, see on mingi skämm, mingi jama on siin ikkagi. Nii, kolmapäeval kutsuti mind infole, tegin enda kokkuleppe, ma lähen uurin ja teen ise endale selgeks selle. Lähen infole. Fredi Saarm räägib, oota, mis see ettevõtte oota, kõik ju paigas. Jälle tuju üleval, nii, super, lähen, teen. Tulen nii, lähen koju, räägin naisele, tead, mis on jumala äge, tervise saab korda niisama, ei pea tableti võtma. Mine hulluks, sa oled täitsa sooda või niimoodi ei saa. Niimoodi, jälle põmm maas. Igas hetkes, kui sa siin maas oled, mis sa teed? Kui sa ei tule uuesti infose, kui sa ei uuri ise, põmm, ärist väljas oled, kõik. Sa ei tule kliendiks mitte midagi ja siis 5 aasta pärast keegi kuskil räägib ja siis sa tuled uuesti. Miks ma rohkem ei uurinud? Nii, lähen jälle kolmapäeval infosse, saan info selgeks, mõtlen, mida on metsa, ma ju tean, uurin natuke lähemalt, otsustan, saan partneriks. Ja samamoodi saan partneriks, juhuu, nagu mina. Nii kui partneriks sain, läksin kohe oma kahe parima sõbraga, läksin õlut jooma Nõmmel ühte pubisse ja oksendasin kõik välja, mis ma tean. Kõige suurem viga, õpime oma vigadest, mulle enne öeldi seda. Ja sõber andis kohe vastu Tati mulle nii ütles, nii, Tanel, tolmuime ja müüa, mis iganes ta mulle ütles. Mina nii solgunud, ma ju tean, mis värk on. Õnneks 3 nädala pärast oli ees Kuubaris temaga, ma teadsin, et kõik on. Nüüd on tema ise, pere, kõik, õlid, kollageenid, asjad kõike tähendab. Aga alguses, selline nädakas, ärge rääkige kõigest. Nii, aga jälle alla. Ja mis need eventid meil teevad ja mis need kõik teevad, need samad, need järjepidevused? Mis on minu vahe ja alustava partneri vahe ja teenimise vahe? Ainult see, palju on keegi käinud eventidel, palju on keegi käinud üritustel. Mina lihtsalt olen tohutult palju. Ma ei ole mitte kunagi, mitte ühelt evendilt 9 aastat puudunud. Mitte ühelt ka. Samamoodi aastakonverentsid Rootsis, Oslos. Mitte ühelt ei ole puudunud. Kolmapäevased infod. Ennem olid seal meil need füüsilised infod. No, ma olen kas reisi pärast ma olen puudunud. Et põhimõtteliselt mitte kuskil. Ma olen alati olnud kohal, see tähendab seda, et kui sa oled kohal, siis sa kindlustad omale teenimisnumbri ka. Sellepärast, et ongi, et iga killuke loeb. Ja mis juhtub sellega? Lõpuks on see virvendusse tujuga. Jaa, mul on ka tujud, loomulikult on. Jaa, et aga see on nagu selline pisikene virvendus, et tegelikult mul on sellest ühtlas kõik, kas on või ole. Kui sa tahad enesekindlust, siis käi igal pool kohal ja hari ennast. Ehk siis järjepidevus. Nüüd, palju räägitakse, et kuidas me üldse teenime? Ma nüüd minu meelest hea näide on see, mis ma tõin just üks päev. Mismoodi toode töötab? Seal vanasti ma rääkisin, kõik toode töötab, polüfenoolid, epatehnod, sinna kõik issand jumal. Ma nüüd juba varsti sain, et peale 5 aastat sain aru, et see ei mõju. Rääkige inimkeeles. Kõige paremini seletas lahti Fredi läbi oma lapse silmade 5 aastat tagasi või 4 aastat tagasi, kuidas meil toode töötab. Ma ei tea, kas see oli Kristofferi sõnad või kelle iganes. Et Fredilt oli lennujaamas küsitud, aga mis see toode on või mis ta teeb, miks ta töötab võrreldes teistega? Ja vastus oli mitte Fredilt, see Kristoffer,
ja igastahes ja meie kohe ütleme, et seal on ju polüfenoolid, oliiviõli, polüfenoolid, kõik töötab, Sealt tuli vastus, et aga minu issiõli töötab, toimib. No alloo, mis sa, see ongi see vahe ja kui inimene edasi uurib, no siis veel, samamoodi äri, tehke pilt, jätke meelde. Ärge ajage inimesi hulluks, mina olen kümneid, sadu inimesi hulluks ajanud oma kreditite asjade inimeste asjadega. See on kõige lihtsam valem. Rääkige sellest, kui inimene tahab rohkem ja detailsemalt teada, siis avame selle. Ma ise õpin seda kogu aeg ise ka, ma ikka tahan samamoodi detaili veel rääkida. Ma proovin kogu aeg, et juristina me tahame lihtsalt detaili rääkida, aga see on vale, see tapab inimesed ära see detaili. Mismoodi meie süsteem käib, ärisüsteem? Üks mõjutaja kindlasti oli see maksutõljamäte taust mul. Ma tean, et kui on koosolek, siis peab koosolekul olema, kui on osale kuskil, olete osaleda, siis mentaliteet tuli minuga kaasa järjepidevalt, ehk siis kui on üritus, siis võib kohal olla ja meil on siis siin Siinas selline, nimetatakse Rootsi labüründiks, see keeruline ärisüsteem, ehk siis meil on igapäevased kohtumised, igapäevased esitlused. Need võtavad meie ajast enam-vähem 80% tegelikult. Tulemus sellest tuleb see 5%, kus inimestel tulevad otsused ja uskumused. Nüüd sellest järgmisest 15%, see on teist korda kohtumised. Nimetame 2., 3., 4., 5., 10. kord kohtumised. Minul endale tehti 10 kohtumist vähemalt, et ma saaksin aru asjast, Riigtööta, aeglane, mis teha. Aga lõpuks, kui aru saab, vaata siis ta läheb läbi sente, siis ei huvita mitte midagi. Nii, samamoodi meie iganädalased seminarid. Palun kutsuge inimesi kohale ja tulemus tuleb. Palun kutsuge inimesi kohale tuleb. Kui raske on kutsuda sõpra, ma lähen, ma tead, jumala kihvt, kolmapäeval hea seminar, äriste tervises, ma lähen, tule ka. No kui raske, sa ei pea panema sinna jällegi kõiki maailma asju kirja. Lihtsalt kaasa inimesi, ütleb üks kord ära, ütleb teine kord, et Tatjana ütleb mulle 6 aastat ära mulle, sa ei tahtnud tulla. Noh, kas ma nagu muretsin või nukrutsin selle pärast? Ei, selle pärast, et mitte mul ei ole mure selle pärast, et mul jääb mingisugune euro teenimata, mul on selle pärast hoopis mure, et ta ei saa paremat toodet mitte kuskilt. Vot sellest on asi, kui lähedane ei võta meid kuulma, ma ei solvu, vaid tegelikult mul on lihtsalt kahju, sellepärast, et ma tean, et mujal ei ole lihtsalt sellist. Ta ei söö 2 kilo kala, kui võtab mingit odavat lisandit, siis ta isegi seda järjepidevalt ei võtta, kuna ei toimi, ehk siis järjepidevus puudub ja mul on lihtsalt kahju. Ja event. Meie töö alus on eventidel käia ja eventidel osaleda ja kaasata külalisi. Miks me kaasame külalisi? Sellepärast, et väga tore on siin üksi laval olla küll oma mingi üksikute või paljude klientidega, isiklike klientidega, aga kas ma tahan, kui ma tahan teenida ikkagi 2, 3, 5, 10, 100 000, mis iganes ma tahan teenida rohkem, kui see kliendi, ainult sellest kliendiprogrammist meil tuleb, siis me kaasame partnerid selleks, et võimendada. Ja event on see, kus tehakse meil enamus otsused, nagu ma ise. Ma ei öelnud teistele, ma otsuse tegin, aga mul oli otsus tehtud tegelikult juba. Ja väga paljud, kui me siin räägime, on just event on see koht. Või on siis, nagu Katrin ütles, Rootsi aastakonverents, siis on veel mõjusam. 2-3 päeva positiivset ajupesu, näed kõike juhtkonda, kõike sinna õnne. Siin samamoodi täna võtke palun kontuselt, võtke see näpus kinni ja rääkige temaga. Tema peakontorist küsige, et oote, räägite, see on eesti keeles, aga mis päriselt Rootsis toimub, räägime. Ja siis hakkavad tasemed tulema. Aidates teisi, aitad ennast, järjest step by step. Kui eventile sa mitte kedagi ei kaasa, siis ei ole tulemust ka. Aga punkt 1, ole ise kohal. Et plaksutame teile kõigile, et aitäh, et te siin olete täna. Te olete tegite esimese sammu. Suure tänu. Et siis tuleb ostmise endasse toodetesse ja mõelge nüüd ise, kui te kaasate inimesi, kui te olete hetkel külalised siin ja ei ole partnerotsust teinud näiteks, aga mis oleks siis, kui? Kõik, mis me siin elus teeme praegu, on mõjus sellised tavaliselt 3-5 aastat tsüklist. See otsus, mis sa tegid 5 aastat tagasi elus, sellel hetkel sa oled praegu siin või kus kohas sa elu etapil oled. On see väga hästi, siis mõtle 5 aastat tagasi oli otsus, midagi on kehvasti, 5 aastat tagasi midagi tihtu läinud või kuskil selline tsüklid.
ja see, mis siin on, kuna siin ju puudub igasugune nii-öelda teenimise lagi, siis aga äkki ma ei taha ilma jääda. Äkki see on see, mis siit saab. Ja lõpuks ongi, see on nagu Kairi ütles laval, et see on elustiil. Elustiil, et see tuleb sulle kaasa paratamatult uued sõprussuhted, uued ärilised suhted. Et minul, ma olengi öelnud, et siin on siis mul elus teine asi, üldse paremused, mis on üldse juhtuda saanud. Esimene asi on oma naise võtmine. Et mis on paremad olla, kui see toetav kodune keskkond ja siis tervis. Et tegelikult lõppkokkuvõttes, kui me oleme 80, siis ei loe mitte midagi tegelikult, kui meil pole mitte midagi. Nii, ja märkmikud, paberid välja, Heksis, event Tallinnas, järgmine, 3. mai. Tehke palun sellest pilti, kohe jagage sõprade tuttavatele, kas sa tuled minuga kaasa 5. või 3. mail tervise juhtimisseminarile Tallinnasse. Kõik punkt. Ütled, nii äge oli siin. Kui sa kutsuid täna ta ei tulnud, sa ütled, nii äge, mis ma kõik siin kuulsin, nägin, tule ka. Rohkem ära ütle, kas sa tahad piletit ka? Võid täna selle kõne juba teha. Kohe juhenda. Ja meil täna eripakkumine, mis kehtib ka Margus homme pärast ülekandega. Kui piletid jääb, täpselt, et norm on tõesti, selle on tõsi, jah. Ehk siis 3 piletit 99 €, 1 pilet järelikult 33 €. Koha pealt ostes 60 €. Aga iga partner, külaline, kes iganes ostab, kui ostab 3 komplekti, siis see osaleb loosis ja loosi lähevad sellised asjad. Meie veretestid. Veretestid ja kõik aplodeerida. Veretestid. Protect, immuunsuse, ABC, soss. Kui sa iga päev taliujumist ei tee, siis Protect on see, mis teeb selle sama töö ära meil biokeemiliselt. Siis samamoodi sellised, mis ettevõtte me üle võtsime ja sellelt samalt see X-Gold. Need kõik toodet lähevad komplekti ostjatele. Kui te ostate 2 komplekti pileteid 3 või ostate 3 komplekti, siis järelikult te osalete loosis seda toodet. Seega, head loosiõnne kõigile. Aga, nagu te aru saate, et te võite siin olla siin üksi, siin samas saalis. Ja üksi on tore, aga te kasvatate tiimi. Teil tiimi kasv toimub sellest, et inimesed tulevad kaasa, näevad, või isegi kui need ei ole partnerid, nad on toetav kogukond teile, väga okei. Kõik ei peagi olema äriliselt huvitatud. Mõned tahavad hoopis tooteid tarbida ja osta, väga hea, või tahavad hoopis siin Sino for Free tasuta tooteid saada. Liis, sa küsisid ennem, et sul oli 10 toodet tasuta. Et Tanelil on võib-olla rohkem oli ka. Mul on 13 või 14 toodet iga kuu tasuta. Aga mul on pere suur ja kingitusi tahaks ka teha ja. Et me tarbime peres kõiki siin Sino tooteid ja see on fantastiline. Ehk siis, piletimüük on, kuidas te ütlete, et uuele sõbrale partnerile, et maksa 60 €. Palju lõbus on 33. Ehk siis, sina lood selle, et järgmised inimesed kõik tuleksid ja täidame saali ära täna ostetud piletitest niimoodi, et mitte ühte piletit ka ei jääks järgi. Et homme tahad osta, et ikkagi võiks veel. Ei saa, see Tallinki saal on ka ju piiratud, on ju. Ega see naljalt üle 120 inimese ei lähe või 130 inimese. Vaat. Seega elame, areneme, liigume ja kas te tulite siia kõik kaasa selleks, et teenida raha? 4, 5, 7 inimest. Soovite raha teenida? Õun. Väga tore, ilus ladvaõun. Kui te olete üks selline üksik särav ladvaõun, siis jaa, on tore. Aga üksinda jõuab kiiresti, aga meeskonnaga kaugele. Kas te soovite kõik saada omale suuri meeskondi? Jaa. Ei kuulnud täpselt? Jaa.
mis juhtuks siis, kui te dubleerite ennast ja panete omal seemned kasvama? Mis juhtub teie äriga juba 3 kuu pärast? Kas juhtub midagi? Kas te tulite siia selleks, et liikuda edasi elus? 3 tükki. Kas keegi veel tahab edasi liikuda elus? Kas me tulime siia selleks, et järgmine event olla mitte Silver, mis on ka muidugi väga hea. Äkki võiks Diamond olla? Soovite? Super. Mis me selleks tegema kõik peaksime, et olla direktor Kroon, Diamond? Külvama seemneid 2 + 10, 2 partnerit ja 10 klienti. Ehk siis piletid, kes ütles. Kas me peame kõik piletid ostma? Palju ostame pileteid? Palju! Lähme ostame kõik piletid nüüd ja ajame selle Marguse kaardiaparaadi kuumaks. Ja nüüd lähme vähem loba rohkem pileteid!